þá sem mikið talað þróunarkenninguna. Alltaf við þróast. Ég fann hérna litla sögu og ég ætla að leyfa ykkur að heyra hvað hún fjallar. En dag einn sat 6 ára gömul stúlka í skólanum og kennarinn var að útskýra þróunarkenninguna. Hann snýr sér að litlum dreng sem heitir Tommi og segir við hann: Tommi, sérðu trén þarna úti? Já, svarar Tommi. En Tommi, sérðu kannski grasi líka, spyr kennarinn. Jú, auðvitað sá Tommi grasi. Tommi, gerðu mér nú greiða. Hlauptu þarna út og líttu síðan upp og þegar þú ert búin að því, komdu þá inn og segðu mér ef þú sást himininn. Ok, segir Tommi leið og hann hleypur út. En nokkrum mínútum seinna kemur hann aftur inn og segir: Jú, ég sá himininn. En sástu þá ekki Guð líka? Spyr kennarinn Tomma. Nei, segir Tommi, ég sá ekki Guð. Kennarinn segir: Það málið. Við sjáum ekki Guð því að hann ekki þarna. Hann ekki til. Eftir smástund rís litla stúlkan sem nefndi í byrjun upp og spyr kennarinn hvort hún megi ekki spyrja Tomma fáeina spurninga. Jú, kennarinn leyfir henni það. Litla stúlkan gengur nú til Tomma og segir: Tommi, sérðu trén þarna úti? Já, ég sé trén úti, svarar Tommi. En sérðu ekki grasi líka, spyr stúlkan. Jú, ég sé grasi líka, svarar Tommi þá. En þú sást himininn áðan, ekki satt? Segir hún. Jú, ég sá himininn. En Tommi, segðu mér eitt, segir litla stúlkan þá. Sérðu kennara? Já, auðvitað sé ég kennara. Sérðu heilan í henni? Nei, ég sé hann ekki. Samkvæmt því sem við erum búin að læra í dag eina ástæðan fyrir því að þú sérð ekki heilan í henni sú að hún ekki með neinn. Og í Hebreabréfinu, 11. kaflanum og 1. versi segir: Trúin fullvissa það sem menn vona, sannfæring þá hluti sem eigi augu að sjá. Þannig það nefnilega að við göngum í trú en ekki það sem við sjáum. Mér finnst það yndisleg saga og kannski bendir okkur akkúrat á þegar við erum að ganga í trú út af það gengur þetta.